булыр инде ул. Һаумы, атай? Һеҙ миңә аңлатып бирә алаһығыҙмы ул, ә? Был төрмәме, әллә психбольницамы? Шамил, тыныслан, был дауахана. О, сәләм. Хәлдәре нисек, атай? Ах, түҙерлек. Тик баш ҡына ауыртып тора. Әйтерһең дә күҫәк менән һуҡҡандар. Булыуы ла мөмкин. Уларҙың наркоз менән эштәре мөшкөл. Юҡ та һөйләмәгеҙ әле. Был түләүле бик яҡшы клиник, Шамил. Ага. Был түләүле дауаханала берәйһен дауалап сығарҙылар микән? Әлбиттә. Һин беҙҙең шәфҡәт туташтары менән табиптарҙы күр. Ә машиналар бит инде. Ауди һәм Мерседестар ғына. Тыңламағыҙ әле шуны. Көнө буйына терәлмәй генә тик ята. Бушты һөйләп тә, һеҙ кемдеңдер мейеһен дауалайһығыҙ. Шымып торығыҙ әле. Ысынлап та, атайым менән һөйләшергә бирегеҙ әле. Сәлифә, Нимә? кил әле бында ҡолағыңа әйтәһе һүҙ бар. Сәлифә. Тауҙан йығылғанда Шамил башы менән ныҡ ҡаты бәрелде. Белмәйем инде, уның әйткәндәрен ысынға алырғамы, юҡмы. Тик барыбер ауырыуҙы тағы бер тапҡыр борсомаҫ өсөн уның һөйләгәндәрен тыңлап, аңлаған булып ҡыланайым. Сәлифә, бында, был дауаханала мине үлтерергә теләгән табип бар. Нимә? Ишетмәй ҡалдым. Һеҙгә шымып торорға ҡушҡайнылар бит. Миңә, һеҙ мине ҡотҡарырға тейешһегеҙ. Эйе, эйе, тыныслан, Шамил, тыныслан. Атай, беҙ һиңә әфлисундар алып килдек. Нишләп һеҙ һаман аңламайһығыҙ? Миңә бында ҡурҡыныс янай. Ишетәһегеҙме? Һеҙ, һеҙ миңә ҡасырға ярҙам итергә тейешһегеҙ. Эйе, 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 Шамил, борсолма. Тағы үҙенекен тылҡый. Бына шулай ул көнө буйы һаташа. Шамил, борсолма. Барыһы ла һәйбәт буласаҡ. Беҙ һиңә ярҙам итәсәкбеҙ. Беләһеңме, һине дауаларҙар, Шамил. Миңә арҡан алып килегеҙ. Оҙон булһын. Беренсе ҡатҡа төшөп еткәнсе. Һабын да онотмағыҙ. Етер инде һеҙгә мыҫҡыл итергә. Тыныслан, Шамил. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Беҙҙең Татлыбаев кем әле? Бына ул һәр ваҡыт йоҡлай. Татлыбаев. Татлыбаев тием. Татлыбаев, ишетәгеҙме мине? Уянығыҙ тием. Тиҙерәк. Бәй, ну Татлыбаев, һеҙгә әйтәм мин. Бәй, Татлыбаев тием. Һеҙ нимә? Нимә, нимә булды? Я уяндығыҙмы? Бына һәйбәт. Мин һеҙгә йоҡо дарыуын килтерҙем. Хәҙер үк эсеп ебәрер кәрәк. Бына һәйбәт. Ой, онотҡанмын. Ғәфү итегеҙ, нимә эшләйһегеҙ ул һеҙ? Бөтөнләй онотҡанмын. Инструкция буйынса ул дарыуҙы болғатырға кәрәк. Күрергә килеүселәр, артыҡ һуҙылмағыҙ, оҙаҡламай беҙҙең төшкө йоҡо. Бына хәҙер, атай, мин һине аңлай башланым инде. Һеҙ бит әле табипты күрмәнегеҙ. Табипҡа нимә булған? Ул бит беҙҙең яңы күрше Рәмил. Перфоратор да фаната. Эҙәрләү манигунда. Һаташа ул. Шамил, һиңә дауаланырға кәрәк. Әй. Аңлауымса, атай, һин бында оҙаҡ буласаҡһың әле. Ҡайғырма, беҙ килеп торорбоҙ. Тиҙерәк һауығып сыҡ, йәме? Һине өйҙә һөйөнсө көтә. Эйе, эйе. Нимә һин миңә бәйләндең әле, Артур, а? Бар анда башҡа кешегә һөйлә ҡайғыңды. Һин миңә кәңәш менән дә ярҙам итмәйһеңме ни? Дуҫ тип атала тағы. Ниндәй дуҫ булайым ти мин һиңә? Һуң беҙ бит Яңы йылды ла бергә ҡаршыланыҡ. О, эйе. Улай булғас, беҙ ғүмерлек дуҫтар инде, әлбиттә. Нимә эшләргә һуң миңә, Алмаз? Уның туғандарына ярап ҡара. Нисек? Таҙа булған ваҡиғанан һуң уларҙа минең ҡайғы бармы? Ә һин дауаханаға атаһы янына барып ҡайт. Әфлисүндәр алып бар. Белмәйем, тағы ла нимәләр ярата ул унда. Дауаханала тыйылған. Уға хәҙер унда тыйылған нәмәләр етмәйҙер. Был бит шәп фекер. Афарин, Алмаз. Ярай, мин киттем. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, Алмаз. Был Артур башта минең менән аңлашырға дип килгәйне. Һеҙ аңлайһығыҙ бит инде, сәбәбе Ләйсән. Тик минең тыныс һәм әҙәпле булыуым уны ҡоралһыҙландырҙы. Тик эштәр бының менән генә бөтмәне әле. Ул мине үҙенең дуҫы дип һанай башланы. Күңелеңде киң тот. Мин уға Ләйсәнде тоттороп ҡуя дип уйлай икән, бик яңылыша. Иң мөһиме, мин уны ҡыуып сығарҙым. Оҙаттым. Һаумыһығыҙ? Шунан, иптәштәр, үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Доктор, һеҙ миңә йәшермәй генә. Тик дөрөҫөн генә ишеттерегеҙ әле. Ә нимәнең дөрөҫөн? Яуап ниндәй генә аяуһыҙ булма, мин быны батырҙарса ҡабул итәсәкмен. Ә нимәне белергә теләйһегеҙ? Асыҡлап әйтегеҙ. Рәмил Рәүфович, миңә эшкә сығырға күпме ҡалды? Эх, Махмутов, улмы ни? Әле генә түгел. Yes! Аллаға шөкөр. Ә ҡайҙа беҙҙең Татлыбаев? Йоҡлай. Мин йоҡламайым. Уянды. Бик яҡшы. Үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Бик насар, доктор. Нисек итеп шул тиклем һөйәктәрегеҙҙе һындыра алдығыҙ һуң һеҙ, ә? Мине ҡәйнәм ташланы. Башҡа берәү уның урынында быға шатланыр ине. Тимәк, яҡшы ир. Мәмәй. Ҡәйнәгеҙҙе яратыуығыҙ һәйбәт, әлбиттә. Тик ниңә уның өсөн өсөнсө ҡаттан һикерергә һуң, ә? Һеҙ аңламанығыҙ. Мине ҡәйнәм өсөнсө ҡаттан ташланы. Хәҙер аңланыңмы инде? Дауаханала яҡшыраҡ икәнлеген. Шым ғына ултыра әле. Туҡтағыҙ! Тағы башланығыҙмы? Ярай. Тынысланығыҙ. Һеҙгә йоҡо кәрәк. Ял итегеҙ. Уға тағы йоҡо дарыуы бирерһегеҙ. Яҡшы. Рәхмәт, доктор. Тағы хырылдап йоҡлай инде бесәй бегемот. Йә, шунан беҙҙең хәлдәр нисек? Мин Тулыһынса төҙәлдем инде, доктор. Мине сығарһағыҙ ҙа була. Вәт икәүен. Мәхмүтов, шым! Ҡайҙа? Табағыңды ҡарайыҡ әле. А, тиң әле. Табағың бөтмәгән әле. Ҡыҙарып тора. Мейе һелкенеү етмәгән, өҫтәүенә ангина. Шулай булғас, Хәкимов, ятырға ла ятырға әле һеҙгә. Доктор, мин бит инде хәҙер тулыһынса сәләмәт. Ә, ангинаны дауалау ул бик еңел. Ә мин улай тимәҫ инем. Бына минең ҡатындың тауышы бөткән. Ә мин врач булһам да, нисек дауаларға белмәйем. Интерны ҡарарға кәрәк ине. Рәмил, һин төнгө сәғәт өстә өйөңә эсеп ҡайтып ҡара әле. Ҡатыныңдың тауышы шундуҡ килеп сығыр. Шулаймы? Ысынлапмы? 100%. Үҙем дә һынап ҡарағаным бар. Эх, шаяртаһың, Хәкимов. Ә һинең осраҡта шаярырға түгел, ә тыныс ҡына ятып, дауаланырға ла, дауаланырға. Ярай. Рәмил, әгәр ҙә мине сығармаһағыҙ, мин ҡасып сығам. Ҡаса алмаҫһың. Бишенсе ҡат, аҫта аҡсалар. Шулай булғас, рәхәтләнеп ял ит, Хәкимов. Дауахананың тынлығы менән ләззәтлән. Бында һиңә өйгә ҡарағанда күпкә яҡшыраҡ булыуына иманым камил. Рәхмәт һиңә, Артур. Бына исмаһам һинең кеүек кейәүҙе мин хөрмәт итер инем. Ай, ҙур рәхмәт ярҙам иткәнеңә. Тағы бер көн ятҡанда мин теге тел биҫтәһен бәреп үлтерә инем. Һеҙҙең өсөн ярҙам итергә мин һәр ваҡыт әҙер. Тик бына лифттың эшләмәүе генә насар. Эх, лифт тимә ул. Бына исмаһам хәҙер мин иректә. Ләйсәнең атаһына дауаханаға мин яҡшы коньяк тотоп барғайным, ул мине шундуҡ икенсенә маһараны. Әгәр ҙә һин миңә ысынлап та ярҙам итә алһаң, был изгелегеңде ғүмерҙә лә онотмам. Тик һин миңә был дауахананан ҡасырға ярҙам ит, тине. Табип халаты кейеп, һаҡсыларҙы алдарға тура килде. Шамил Хизбуллович, ике ҡыҙығыҙға минең турала бер-ике һүҙ әйтерһегеҙ инде. Әйтермен, әйтермен, һүҙ бирҙем бит. Һин мине ҡотҡарҙың тип әйтергә лә була. Ярай улай булғас, мин киттем. Ярай, бар, бар. Мин һинең алда бурыслымын. Ярай, пока. Ләйсән, ничек торасың әле? Атай? Мин өйҙә, мин өйҙә. Ул кешегә ысын бәхет өсөн күп кәрәкме инде? Атай, һине сығарҙылармы ни? Мин ҡастым. Мин шундай бәхетле, мин шундай шат. Шамил? Һаумы, кейәү? Һиңә вәғәҙә иткән сюрприз. Һағындыңмы? Атай! Шамил! Атай! Шамил! Атай, атай. Ҡайһылай һағынған. Ай, һыу, һыу алып килде. Атай. Шамил ти. Атай, нимә булды, атай? Атай, ниңә дауахананан ҡастың һин? Ҡыҙым, иҫеңдә ҡалдыр. Ысын ир кеше арҡаһына ҡаҙалған һөңгө киҫәге йоҡларға ҡамасаулай башлағас ҡына табипҡа мөрәжәғәт итә ул. Уй! Ҡайҙа? Белмәйем. Әле генә шунда ине. Киттеме әллә? Юҡсы. Өҫ һәм аяҡ кейемдәре бында бит. Ҡайҙа олаҡты һуң ла? Айһылыу! Айһылыу! Атайың һеҙҙең йоҡо бүлмәһендә түгелме ул? Әйтмә. Юҡ, әсәй, ул бында түгел. Рәхмәт, ҡыҙым. Ул бит ҡәйнә кеше. Кисә бер көн эсендә шул тиклем йәнемә тейеп өлгөрҙө. Хәҙер бер аҙна буйына эшкә сыҡҡансы нисек түҙермен икән, күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Был байрам ялы булманы инде. Ысын мәғәнәһендә торғаны бер тамуҡ. Ярай әле, Айһылыу ҡыҙым, атаһын аңлай. Оло ҡыҙым өйҙә булмағанда, уның бүлмәһендә ҡасып ултырамын. Айһылыу, һинең компьютерыңда уйындар бармы ул? Бар, атай, атыш бар. Атыш? Атыш һәйбәт инде ул. Хәҙер барыһын да атып бөтөрәм. Мәктәптә 11 ел, һуңынан институтта 5 ел. Аҙаҡ бәлки аспирантура ла булыр. Шулай итеп йәш ғүмер ҙә үтеп китәсәк. Ә һуңынан инде үлгәнсе эшләргә. Йыуатыуың өсөн рәхмәт инде, Артур. Ташла әле шул уҡыуыңды. Әйҙә күңел асайыҡ. Алда 5 ял көнө. Һинең өсөн 5 ял көнө, ә минең өсөн сессияға тиклем 5 көн. Юҡ инде, Артур, миңә уҡыу менән булырға кәрәк. Ә ниңә сессияға әҙерләнер өсөн шул Алмазға барырға кәрәк инде? Әйҙә мин һинең менән шөғөлләнәм. Һин көлдөрмә әле, Артур. Ысынлап та ул Алмазыңды аҡыллы тип уйларға мөмкин. Ә бына мин, мәҫәлән, зачеткаға уҡытыусы ҡултамғаһын ҡуйыу менән студенттың башында булған бар белеме автоматик рәүештә юйыла тип ишеткәнем бар. Эйе. Нимәләлер һин хаҡлы, Артур. Тик һин беҙҙең өсөн ҡайғырма. Студент ул бер ҡасан да белмәгән әйберен дә имтиханда иҫенә төшөрә ала торған йән эйәһе. Ярай, һау бул, Артур. Кисен мине кереп алырһың. Һау бул. Мине кереп ала алаһың бит, тарамай бит әле ул. Я, ярай. Ҡайҙа барам инде? Бөгөн иртән уяндым да, әсәй ашарға бешергәнен көтөп ятам. Әй. Аҙаҡ үҙем әсәй икәнлеге иҫемә төштө. Эй, балаҡайым. Ә Шамил кейәү ҡайҙа булды ул? Күҙ алдына ла килтермәйем. Туалетта юҡ, ваннала юҡ. Күршеләргә ингәндер. Ә, тегенең стенаны дерелдәтеп тишергә яратҡандарғамы? Тап шуларға инде, шуларға. Менә гел шулай. Инде диета тота башлаһаң, эргәлә берәйһе ашай башлай. Элек Шамил ҡоторта ине. Хәҙер әсәй килеп етте. Юҡ. Беренсе ғинуарҙа диетаға ултырыу һис кенә лә дөрөҫ түгел ул. Эй, сәсрәп киттем дә. Яңы йыл ялдарында туйғансы бер ашайым да, аҙаҡ һүҙ бирәм. Диетаға ултырасаҡмын. Тәмле. Итенән. Уф, шул тиклем тәмле итеп ашайһың, әсәй. Хатта мине лә ҡоторттоң. Тәмле, тәмле балам. Бик тә тәмле балам. Ысынлап та ныҡ тәмле булған бит. Тәмле. Ҡәйнә килгәне бирле мин үҙемде һунарсы ҡыуған йәнлек кеүек тоямын. Бар нәмәнән ҡурҡамын. Ҡасан эшкә сығам инде? Улай тиһәң, интернетта шундай шәп уйындар уйлап тапҡандар тип башыма ла килмәне. Донъянан артта ҡалғанмын. Ярай. Ҡыуып етербеҙ. Кил, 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 ҡурҡма, ҡурҡма. Ҡара, ҡара, ҡара. Эләктеме? Тағы берҙе, тағы берҙе, тағы берҙе. Ана шулай. Мин кайттым. Бүгенгә эш тамам. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Рамил, кара әле. Декабрь аена фатирга түләү килтергәннәр дә инде. Нимә бар унда? Йылыту графагына караганда, безнең өйдә акса ягып йылыталар. О, етмәһә, доллар ягалар шикелле. Менә бу квитанциягә карап, безнең крандан боржоми ага. Сүпте лимузин белән түгәләр. Домофон интернетка тоташтырылган. Ә инде карды хакимият башлыгы үзе килеп көрәй. Ярай инде, Зөһрә, ни хәл итәһең? Ул бөтә ил шулай яшәй бит. Нимә? Бөтә әле һинең һымак ике эштә эшләй дип әйтмәксе. Бөтәһе лә түгел, яртыһы гына. Ә миңа яртыһы? Чөнки калган яртыһы үз эштә эшләй. Ярай, ярай, бар кулыңды ю да ашарга ин. Доктор Айболит. Ә ниңә? Миңа үземнең эшем охшай. Минем ирекле график. Теләйм икән, таңгы 7-дә эшкә барам, 12-дә кайтам. Ә теләйм икән, өйгә бөтенләй кайтмаем. Аш йылытаеммы? Юк, мин сәй генә эчәм. Әле яңа елдан калган салатлар да әсемәгәндер әле. Ярай ул һиңә. Менә шулай. Гомер буена йөгерешәбез инде. Ә бит бәләкәй кызыбызны аякка бастырасы бар бит әле. Нимә дип әйтәһең? Бына алгуды 1 сентябрьгә әзерләгәйнек. Ә акса ягынан туйга әзерләгән кеүек килеп чыкты. Ә бына был пенсияга сығыуҙың йәшен арттырыу тураһындағы һүҙҙәр. Бер ҙә күңелемә ятмай минең. Иҫән саҡта ял итеп ҡалғы килә бит әле. Тәмле. Хәҙер ашайым да ятам. Ә иртәгә минең ял көнө. Аша, аша.